Voici ce que l'école vous cache sur l'alarme incendie. Tout le monde connaît les alarmes incendie et le son qu'elles font. Mais la vérité derrière est terrifiante. Une étudiante a entendu une conversation entre ses professeurs et celle-ci est à glacer le sang. Lorsque quelqu'un appuie sur une alarme incendie, ça envoie un signal au directeur. Le directeur prévient ensuite des personnes qui passeront le soir à l'école. Lorsque les élèves auront fini les cours, les personnes viendront récupérer les empreintes laissées sur les alarmes incendie. Ces empreintes seront ensuite stockées dans leur base de données. Le plus choquant, c'est qu'ils possèdent des photos de toutes les personnes ayant appuyé sur des alarmes. Dans certains cas, ils envoient même quelqu'un pour vous emmener dans des camps dont on n'a aucune information. Comme ma cousine Agatha dont je n'ai plus aucune nouvelle. Suis-moi pour d'autres vidéos.